Kay Nakado. Ajax. Ajax variation. Ajax. Ajax. Wala nga Ajax si ate. Ajax. May Ajax na Ajax ang hinahanap niya. Ajax variation na Ajax. Tayo mo si ate. Ajax variation. Ajax. Ajax. Wala akong Ajax po. Ajax po. Ajax powder. Ariel powder na lang. Ajax powder. Ariel na lang. Ariel purple. Ariel purple. Ariel na lang, no? Paano yung nandiyan kay ate yun na lang? Oo. Wala akong makitang Ajax eh. Ay! Putol. Magamit. Ayan. Santide. Santide po. Not Ajax. Joy. Ha? Ano? Dordo na. Ano? Ano? Putol. Ano gusto mo? Putol. Ariel. Ay, ano? Surf ka lang. Ha? Surf rose. Isang surf rose fresh. Isa na lang. Tama na yun. Oo, kasi ano, konti lang naman labahin mo na. Kahapon napunta kami ng Wise Buy. Ay! Nasa 1 plus yung binili niya. Diyos ko. Grabe.